Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv uas nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuj yog hais tias tuaj mus luaj teb ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Tab sis tsis nco qab thaij thaum sawv ntxov thiab thaum tuaj nrog tsev tuaj lawm yom. Twb tuaj luaj ib nyuag tos ib nyuag tav su no lawm mam li ho nco qab muab thaij hais tias yuav muab thaij tso rau saum huab saum cua no es lwm hnub yus laus thiaj li tau saib hais tias lub neej thaum hluas mas yus yeej khwv kawg nkaus li thiab no yom. Ces nim no tus no kuj yog kuv tus kwv hauv tsev kiag kwv ntxawg kiag thiab yom. Tus no kuj yog tus niam tsev, tus hav ntawd kuj yog tus muam thiab. Hnub no tus muam thiab kuv niam lawv ho tuaj nrog tus niam tsev wb luaj thiab ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj luaj ib qho me me teb thiab hav txiv yeem hav quav nroj no, yuav cog ob peb tsob txiv laus xyab xeeb no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tej toj roob no ces cov neeg muab luaj teb tag ces tsis muaj zoov, loj roob tsuab tsis zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Maj mam saib caum mus seb peb luaj teb li cas rau li cas thiab ob peb hnub ho cog txiv laus hauv xeeb seb txiv laus hauv xeeb ho puas zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na thiab ho yuav tau tsawg hnab. Kuv niam ces yog tus no yom. Cov nim no tsis muaj teb luaj ces luaj cov niag quav nroj zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lam luaj xwb na yom, tsis zoo li thaum cov los yuav ntov zoov los ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lam luaj tiag tiag xwb, tsis ua los tsis muaj chaw ua lawm na yom. Es kuv thaij li no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws saib, ib pliag kuv mam li thaij txuas ntxiv na yom. Ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, kuj yog tias luaj tsaus ntuj lawm na. Nim no tam sim laj no lub sij hawm kuj yog 4 moos tawm lawm thiab, ces nim no los pem tsev lawm na yom. Pem, 4 moos tawm lawm tsuav. Ces luaj tas me ntsis li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Luaj tsis tas ntau vim rau qhov hais tias hnub no kuj yog tuaj lig yom. Hnub no ces ua yam kuv hais tuaj puag nram tsev Maiv Dub tuaj txog rau puag pem liaj no ces twb sij hawm twb yog nim no 10 moos tawm lawm ces mam li tuaj pib luaj na. Mam li tuaj pib luaj ces luaj puag tom ntej tod los rau ntawm nim no tus niam tsev thiab tus muam no rau puag pem, tus niam pem xwb na. Ces luaj ib kab no txog ntawm no ces kab no yog kab thib plaub ces txog ntawm no ces so lawm, tsaus ntuj lawm ces tag kis tuaj luaj pab mas tias tuaj luaj ib hnub ntxiv na. Tag kis tuaj luaj ib hnub ntxiv ces tag lawm vim rau qhov ua tsawg tsawg xwb yom, ces ntau tias ib hnab noob, cog tag ib hnab noob xwb. Xyoo ib ua mas laib 24 hnab xwb, xyoo no zoov me me ua tsis zoo xyov tseem yuav tau tsawg hnab na. Mam maj mam li saib pem seb yuav laib tsawg hnab tsis tau paub yom. Neeg liaj teb li neeg ua hauj lwm tau ib zaug yom. Tsheej Tej no ib tsoom phooj ywg sawv daws, tej no ces toj roob hauv hav, ua yam kuv hais ntawd puag tim tej no ces toj roob hauv hav sawv tau tsis tshua zoo pes tsawg yom. Tab sis cov neeg muab luaj tag lawm ces tib co roob do do cuas li no lawm xwb na. Luaj ua teb xwb na, tsis yog luaj ua dab tsi, luaj ua teb ces tib co roob do do cuas lawm xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib tsoom tsis ntsuab tsis zoo nkauj li yav thaud lawm ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ces tim lub roob daj daj tim sab nraud ces yog peb lub qub zog tsag tsua no sawv daws, tus qub zog tsag tsua uas zos Pham Ham ne yom. Ntawm no ne, ncaj ntawm lub qab tsuas ntawd, tus nyob kiag lub qab tsuas ntawd, ntxeev kiag me me ntawd ces nyob kiag ntawd xwb ne. Nim no peb ho mus nyob rau puag nram Maiv Dub, rau puag nram uas peb nrag lawm tab sis peb yog nom cav xam av rau peb mus nyob xwb, peb tsis muaj liaj muaj ces peb yeej tseem tuaj ua liaj ua teb deb deb tas zog ne tsoom phooj ywg sawv daws. Mus nyob rau puag nram lawm ua liaj dhau yus tej puag pem ub lawm, puag pem roob Kaus Mom, nim no Nplog tias Phu Muaj lawm thiab ne. Peb mus ua puag pem roob Kaus Mom roob peb ceg, ua deb tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis paub seb nej puas zoo li peb. Peb ces nyob rau teb chaws no ua teb deb tiag tiag, tuaj tsheej tav su, yog tuaj ko taw tsheej tav su thiaj txog teb mas nim no tuaj ces tuaj pw lawm tsheej ib ob thiv mam mus ib zaug tsev xwb mas txaus tu siab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No yog kuv hais peb luag teb ces peb los mus tsev lawm xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Twb tsis yog mus tsev thiab, tseem pais pw nraum liaj xwb thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, kuj yog tias hnub no tuaj khaws luaj tiav ne, luaj twb tsis tau ob hnub thiab na yom. Tsam no ntshe nyuam qhuav yog 1 moos, luaj ib hnub ntau xwb yom. No twb tiav, vim rau qhov tias luaj ntau dhau thiab, tau khua tsis muaj ob, luaj li no xwb yom, me li qhov nej pom no xwb. Nyob kiag ntawm qhov kuv sawv no rau pem, pem rau puag tod xwb, cog txiv xeeb ntshe tsuas tag ib hnab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib hnab es nrog plhaub xwb, tsis yog cov tes laib thiab, tes laib los ntshe noj dav 10 lus ntawd xwb na. Xyov cog puas tseem tag thiab yom. Ces maj mam saib pais seb nim no txog thaum sij hawm sau ntawd seb ho tau tsawg hnab na yom. Teb npaum no na, thaum ntawd mas ntshe nws yuav ntev heev yom.